quiero que vean la comunicación. El André. Mírenle la boca, Jake. No sé, mija. ¿Quién es ¿Cómo Jake? hace Ah, así? ¿cómo hace? Así. ¿Cómo? Aquí el Teo tolera mejor. Ajá. Ay. ¿Cuántos son? 30 metros. ¿Cuántos metros serán? Fíjense. Jake. 30. ¿Acerco? No, ya. No, porque el Jake sí se lanza, el Teo sí logra evitar. Sí,